Nkana a nyogop bé, ibale a ntila bé, a ñañ. I buk ini le yogop i nlôl i buk ini le yogi. Hala wee ibale mut a yé nhat mut, a nyéñ ha bé jam jo ki jo inyu yé a mal bol. Matila ma nhôla mut le a lôôs mahoñol mé, yi yé ni pék yé i bôt ba ñañ nye len ni i bet ba añ matila mé i mbus nyemb yé. Jon u nok le hop u ntagbe, matila ma nyégle. I ngéda mut a añ, a nkônde bana yi ni pék. Jon u nok le yi i ngi kônde i ntagbe mal. I ngéda u ntila, ndi u añak, u nyila ngwélés. Nlélém inyu loñ yoñ. Mut a nigil ni sal ngim yé niñ yosôna. Ibale bo a ntila bé hop wé tole a añ bé wo, a nyin. Yak loñ i nyin. A nyi ha bé ôô bisélél gwé, a nsal ha bé bijek gwé ni nuñul gwo ni nkoñ isi. A mbañ ha bé bee gwé i ke bisu. A nyi ha bé nseñ i manyii. Jon man mee a bôdôl nuñul biték, jon man mee a mbôdôl nuñul biték gwé, mut a ta bé man mee. Munlôm a mbôdôl haba mbot, muda yak muda a mbôdôl haba mbot munlôm. Man mee a mbôdôl je bijek ni nyo maok ma loñ u ane nye. A ntjél liada li bôt ba kôba ni Hilôlômbi. A ntjél bégés mambén ma loñ mee. A njôp i njel bitek. A mpot ha bé hop wé i ligwéyak. A nsehla i ngéda ba ntek bijek ni maok i téble i ke ni bisu. A man mee, inyuki u gwé ha bé suhulnyuu? Inyuki u ntila bé? Inyuki u añ bé? Inyuki u nim litén joñ ni mbôda yoñ, yi yoñ ni pék yoñ? Inyuki man mee a añ bé lipep li mañwin hiki kel, ngim kaat hiki sôñ? Inyuki man mee a nyila mut njagi? Inyuki man mee a ta ha bé mut mban? Inyuki man mee a ntét libim jé nyemede? Inyuki man mee a nyi ha bé wonyuu i ngéda a mbep boñ ngim jam? Inyuki man mee a gwé ha bé yi ni pék yosôna?